In nómh, dhéanamh cur síos an teaghlaigh. Cé bhéad atá I do theaghlaigh? Féiceann seo theaghlaigh I bhur a héin. Duine, beirt, trúr, ceathrar. Is iad na uimhreacha persanta a úsáidimid chun daoine a córamh. Féicear theaghlaigh I bhur a dó. Duine, beirt, trúr, ceathrar, cúigear, seisir, seachtar. Agus theaghlaigh I bhur a trí. Duine, beirt, trúr, ceathrar. Anois, ag breathnú na páistí atá sa chlán I lár, leir gomid cé an duine is sinne, an duine is óige agus cé a hagan I lár na cluine. Is I Emily an duine is sinne, is é Tom an duine is óige agus tá Oisín I lár na cluine. Ag smaoineamh anois na tréithe persanta atá I níne agus go háirithe I do chlán féin. Cén sais duine tú? Well, is duine sportúil mé? Is brealam sacr a immert, imánaíocht, pell gaeilge. Is brealam a bheith ag rith, ag déanamh bhlú clasaíochta. Tá an til umad ann. Cad fútsa? Is duine ar a miúil mé? Tám cliste, is brealam a bheith ag léamh. Is brealam a bheith ag stadéir. Is duine meabhrach mé? Nú, seans gur duine ciúin atá a gceist. Ní malat, I cumáideann tú de smaointe féin cúd féin, agus ní phléann tú mórán le daoine, agus tá sé sin ceart go leor comá. Is duine groundmharthú, is brealat daoine a chur ag gáire, is brealat scéalta gríne ancient. Cén sais duine tusa? Anois pléithe míad slite bethe. Cad a dhéanann do bhhaintear? Cad ba bhall leatsa a dhéanamh? Well, is múntóir é mhéad. Is múntóir é mhéad. Bí cinnte go dosíonn sibh an Ábhar le is. Cabhairigh liom anois agus féicimid tríd slite bethe éagsúla agus tosómid ag bar an scáileáin. Is múntóir I mo bham. Is brethebh I máintín. Is altra é mo chara cheán. Is gariadóir I máintín síle. Is dochtúir é Liam. Is ceoltóir é Diarmid. Is glantóir I siofra. Agus is freastalí I mo chul cethair. Anois, bogam míad a raig agus déanamh dul siar. Cé bhéad atá sa chlán seo? Seo linnig córamh. Duine, beirt, trúr, ceathrar. Cén slí bethe atá acu? Is dochtúir I an mam. Is gariadóir é an dad. Agus cé hé nó hí an duine is sinne meas tú. Is I síle an duine is sinne, agus is é Seán an duine is óige. Bí ag macnamh anois cad atá an duitse amachchan seo. Cén slí bethe atá ag teastáil uais? An altrathú? An imreoir sacr profisiúntathú? An dochtúrthú? Déan macnamh sin, agus feicimid go luath sibh.